Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә гимнқәа ирыҵаҽырбо, абираҟқәа зхашәыршәыруа атеннис асырҭатә дәы иаақәлеит аспортсменцәа ҿарацәа. Ахәмарра иалагаанӡа дара ирыҭан ргәы шьҭызхуа агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Уи инаҷыданы, хаҭала ахәмарыҩцәа рзы инагӡан аԥсуа кәашара. Абасала, иаартын Аԥсны афырхаҵа Салыбеи Арӡынба игәалашәара иазку Урыстәылатәи аԥкьаҭмпыл тур ахԥатәи акатегориа аиааира ахраҿа. Ахәмаррахь ииасаанӡа аспортсменцәа ирыҭан абжьгарақәа, иҟаҵан азеиӷьшьарақәа. Сылшәагамзаап, иахьа абра ахәыҷқәа иҟоу анацәа, абацәа, шәыхәыҷқәа шәрыцуп. Иҟашәҵо зегьы Аԥсны азыноуп изыҟашәҵо, аҿар игылоу Аԥсны дырԥшӡо, абриоу атурнирқәа иҟоу иахьа Ака Арӡынба аџьабаа збаз, ихы ақәиҵеит Аԥсны азын, абри атурнир имҩаԥырго абра, абри аҟынтә, аҭыԥ аҟынтә аиааира дуӡӡақәа ргәы адәахьы рымкәа Анцәа иҟаиҵаат. Анаҩс ииасит зегьы ззыԥшыз аицлабрахь. Аԥкьаҭмпыл тур иалахәуп 50-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа Аԥсни Урыстәылеи рҟынтәи. Ахәмарра амҽхак аҭбаара зеиԥшроу еилышәкаарц еиқәыҳаԥхьаӡап иалахәу ақалақьқәа: Тиумень, Москва, Шәача, Краснодар, Киров, Белгород, Саратов, Черкесск, иара убас ҳара ҳақалақьқәа: Гагра, Гәдоуҭа, Пицунда, Аҟәа. Иазгәаҭатәуп ахәмаррақәа хәымш ишымҩаԥысло. Афинал ахь днеиуеит зегь раасҭа иӷәӷәоу. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.